Vamos llegando a la cima del Nevado de Colima. Empezamos a subir a las 4 de la mañana y ya está amaneciendo. Nos vamos a quemar un buen espectáculo. Vean qué chulada de vista. Y pues le seguimos porque ya queremos llegar para ver más chingón la vista desde la mera cima.